Пӱӱл Кибірлі республиканың ипподромында хакас чонының ӱлӱкӱні «Чыл пазы» иртірілген. Пеер иртеннең аймах чон чыылысхан. Наа чылны удурлирға Ағбанзар прай Хакасияның пулуңнарынаң чон килген. Пайрамны республиканың ӱлгӱлері культура министерствозының паза республиканың улуғлар чӧбінің кізілері асханнар. Аннаңар ӧріністіг, хаҷан мындағ ӱлӱкӱн пар, пістің чоныбыстың прайзы чыылызып алып, туғаннар, мында кӧп кізі таныс. Аннаңар пістің чонны алғыстапчам, пістің ӱлӱкӱннең прай хазых полалар, удур-тӧдір полызып чуртаалар. Мин сағынчам, прай мағат полар. Ӱлӱкӱн чыл сай алғым паза пай иртірілче. Пӱӱл культура тоғынҷылары чыылған чонға «Читі хан» театр ойынын кӧзіткеннер. Аның соонаң кибір хоостыра пастыхтар «Чыл кізізі» атха турысхан ирен ипчілерні таныхтааннар. Мында кӧп палалығ іҷелер паза полицияда даа тоғынчатханнарны честееннер. Ол санда Национальный библиотеканың тоғынҷызы Эльвира Торокова. «Чыл кізізі» тіп сыйыхха турыстым. Мин сағынчам, ол уғаа ӧріністіг. Алғызым читірерге сағынчам минің хада тоғынчатханнарыма. Олар чох, мин мындағ аарластығ атха, сағынчам, турыспасчыхсым. Пайрамда иң артых культура тоғынҷыларына аарластығ пічіктер паза сыйыхтар читірілген. Прай 20-ге чағын ат адалған. Оларның санында Надежда Боргоякова, Изольда Чебодаева паза Марина Мендибекова. Оларға саблығ культура тоғынҷызы ат пирілген. Чоныбыс кӧдірілзін, кӱстіг ползын, ӧсчеткен палалар кибірлер піліп, кибір нимелерге тудынып, чоныбыстың адын кӧдірерге, пӧзік алып чӧрерге. Пу хомай полчатхан нимелер тоозыл парзын даа пырах, прайлары хазых айланзыннар. Хакас чонының андағ чоох пар. Ӧрінзе ӧрінмеҷе, тарынзаң даа хазых. Ам хайди сағынчам, арах ла толдыра ӧрінмеҷебізге сағынчам, ӧрінген ниме. Зе, ӧріністіг мындағ чидігге читкенде. Но мин сағынчам, пу даа чидіг минің хайди чалысхан полар зе. Прай хада тоғынчатханнарымның сылтаанда мин сағынчам, мындағ чидігге сыхтым. Анзынаң сығара мин хада тоғынчатханнарыма прайзына улуғ алғызым читір пирерге сағынчам. Хайдағ-да ӧрінчем оларға, я, хада пір ӧменең тоғынчатхан ӱчӱн. Улуғ ӧрініс и улуғ чидігге читкеніме. Меге уже 70 час чит пари. Ну, и мындағ звание алып аларға, чӱрекке истіг. Уже пілчезің, что тоғынғазың, палаларды ӱгреткем, ӧскіргем, и мындағ награда алып алып, мин ӧрінчем. Улуғ пайрамда республиканың муниципальный пӱдістері хозан чылына чарыдылған арға мӧрейде марығласханнар. Пастағы орыннарға турысханнарына ахчалығ сертификаттар читірілген. Пістің Хакасияда ол ӧсчеткен оттар ағылғабыс, чай оңдайынаң. Пістің, ниме, чазыда ӧсчеткен чайлар, оттар, ниме, душица, ниме, ирбен от, нимелер ағылғабыс. Хайдағ ещё? Анхаковский, пістің кильчичаковский чайлар пар. Паза, ниме, каган чай, ниме, сбор ит полчабыс. Ну, піс Таштып аймағынаң килгебіс пӱӱн мындары, Чыл пазы пайрамына. Хайди, пӱӱл хозан чылы полча пістің. Аннаңар кӧрчезер мында прай, ниме, баннерлерді. Пу хозанахтар мына пістің чӱгӱрчелер, ниме. Ағылғабыс піс, тадар чиистер ағылғабыс. Юртада пістің мында прай, Ирина Геннадьевна Южакова пістің аны прай иткен. Ниме, мӱн, хан, прай тадар чиистері. Кибір хоостыра отты азыраннар, хазыңа ӧңніг чаламалар палғалған. Республиканың город-аймахтары тадар ибіҷектер турғысханнар. Оларның істін паза тастын чазап, чонға аймах кӧзідіглер сығарылған, паза пай столлар салылған. Анда-мында чон аразында хубулған хозаннар пазып чӧргеннер. Улуғлар даа, кічіг палалар даа оларнаң хада хынып сумға суурынчатханнар. Пайрамда поғолар, ачыныстығ абыйахтар паза пасха даа сувенирлер кӧріп алай садызып аларға оңдай пирілген. Пӱӱлгі Чыл пазынға хайди пір чылға тоғынған тоғысты ағылдыбыс. Ну, мин как чоохтапчам, что палалар чӧрче минзер, оларнаң хада тоғынчабыс. Пу сіліг мині прай палалар итче, ӱгретчем оларға. Ниме, и позым даа итчем, Чайғызынға тимненчебіс аалҷыларға, туристтер всё равно килерлер. Киистің кӧбізін тоғынчабыс. Мында тіпче самолёттың учуғығы мойдыларына салығы палалар ох сағынтап алған. Город чуртағҷыларына паза аалҷыларға хакас чонының кибірліг ас-тамаа сығарылған. Аал хонии ачығында талған, мал, хой иді паза даа пасха чиис садылған. Чыл пазында чыылған чонға уғаа чапсых кӧглер паза сіліг теелбектер толдырылған. Спортнаң айғасчатханнарға кӱстіглернең марии паза тадар ойыннары апарылған. Мин сағынчам, пу площадка ол ынырхас площадка. Ол, сағынчам, пістің чонға, ол пістің чонды действительно хайдағ, наверное, чыыпча, кӱстіг итче, и, мин сағынчам, чонның хылығы кӧзілче. Піди кӱні чох тее ар тус килген пістің, ну, Россиязар, Хакасия, аның ӱчӱн сағынчам, піске ниме кирек, чтоб экономика мағат тоғынған, пу зарплата хоостыра, чтобы тӧленер, анаң пасха, чтоб хазых мағат полған, и прай сағынған сағыстар, я, чтобы иділген пу чылда. Андағ минің сағыс пар. Чыл сай ӱлӱкӱнні иртірҷең орыннар алызып одырча. Пазағы чылға аны Национальный музейнің ырах нимес ачыхта иртірерге пӧгін турча. Надежда Боргоякова, Алексей Бурнаков, хабарларға.